الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله على اجتماعنا في هذه الليلة المباركة، ليلة التروية، وهي أحد الليالي المعلومات التي أقسم الله بها في قوله تعالى: والفجر وليال عشر. فقيل المراد بالليالي العشر هن ليالي عشر ذي الحجة. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala berkumpulkan kita ada di malam yang penuh berkah, malam yang Allah gunakan untuk sumpah dalam Al-Quran, yaitu firman Allah, wal fajri walayalin ashir, demi waktu fajar dan 10 malam Dzulhijjah, jam 10 malam-malam bulan Dzulhijjah. Sekarang ini diantaranya adalah malam-malam Dzulhijjah. فليلة التروية من الليالي التي يسن فيها إحياؤها ويسن قيامها، لأنها من الليالي التي يستجاب فيها الدعاء، كما ورد في الحديث: 4 ليالي يستجاب فيهن الدعاء، ذكر منها ليلة التروية وليلة عرفة وليلة العيد وليلة نصف من شعبان. Malam Tarwiyah yaitu malam 8 Dzulhijjah. Malam 8 Dzulhijjah yang malam ini. Besok malam itu namanya malam Arafah. Masuk dalam malam-malam yang mulia yang doa itu diterima oleh Allah. Dianjurkan untuk kita qiyamul lail dan mendirikan banyak ibadah di dalamnya. Dalam satu riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, 4 layalin tustajabu fihi du'a, yustajabu fihi dan doa. Ada 4 malam yang diijabahi di dalamnya doa. Di antaranya Lailatul Tarwiyah, malam Tarwiyah, wa Lailat Arafah, dan malam Arafah besok malam juga, wa Lailatul Nisfi min wa Lailatul Id, dan malam hari raya, wa Lailatul Nisfi min Sya'ban, dan malam nisfu Sya'ban. فهذه الليلة ليلة التروية، وغدا هو يوم التروية. سمي ذلك لأن الحجاج يتزودون ويتروون فيه من الماء إلى منى وإلى عرفات، فالله يشركنا في دعائهم ويقسم لنا بنصيب وافر بما يقسمه لحجاج بيت الله الحرام. Dikatakan malam ya hari Tarwiyah, besok hari dikatakan hari Tarwiyah karena orang-orang haji mempersiapkan bekal air untuk menuju ke Arafah, ya, karena hari setelahnya yaitu disebut hari Arafah. Mereka wukuf ada di Arafah. Semoga kita semuanya tergolongkan orang-orang yang di sana, sekalipun tidak ditakdir oleh Allah tahun ini kita tidak haji bersama mereka. وقد ورد في الحديث أنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن قيام ليلة من ليالي العشر تعدل بقيام ليلة القدر، وصيام يوم من أيام العشر يعدل بصيام سنة، وذلك فضل من الله سبحانه وتعالى ونعمة، لأن الله سبحانه وتعالى عظم هذه الليالي وأقسم بهن ولا يقسم العظيم إلا بعظيم. فيلي ذلك يوم عرفة الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه يكفر ذنوب سنتين، السنة التي أنت فيها والسنة التي قبلها، وفي رواية السنة التي أنت فيها والتي بعدها. Puasa ada di Arafah, ada di hari-hari daripada bulan hari Dzulhijjah ini adalah sangat besar pahalanya. Tadi itu somusana. Puasa 1 hari di hari-hari Dzulhijjah ini seperti puasa setahun di yang lainnya. Pahalanya besar. Khususnya nanti hari Arafah. Nabi SAW menyatakan, "Shaumu yaumi Arafah
yukaffiru dzunubas sanatain, puasa di hari Arafah mengampuni dosa 2 tahun. Dosa setahun yang ada hidup di dalamnya sekarang ini dan seterusnya, dan tahun yang sebelumnya. Ada riwayat tahun yang Anda hidup di dalamnya dan tahun yang akan datang. Karena itu hari Ahad usahakan untuk berpuasa. Ya, kita ini pabriknya dosa. Karena itu kesempatan untuk melebur dosa kita hari Ahad kita puasa supaya diampuni oleh Allah. ولا رؤي الشيطان أحقر ولا أدحر ولا أخوف منه في يوم منه في يوم عرفة. لما يغدق الله سبحانه وتعالى على عباده من الرحمات وتعم المغفرة وتشمل المغفرة، حتى قال من وقف بعرفات وشك أن ذنوبه قد غفرت فقد عصى. Tidak ada setan merasa lebih terhina melebihi ada di hari Arafah. Karena hari itu betul-betul Allah Subhanahu wa taala banyak ngobrol ampunan dosa. Malah dikatakan tidak ada seseorang dalam satu hadis, tidak ada seseorang yang dia wukuf di Arafah kemudian ragu kalau dosanya diampuni Arafah, illa istahgara ma'azzamahullah, kecuali orang itu adalah sudah meremehkan sesuatu yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dia kahitung orang yang maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. ويوم العاشر هو يوم الزينة وهو يوم الحج الأكبر الذي شرع الله سبحانه وتعالى لنا فيه صلاة العيد، وشرع وسن لنا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الأضحية والتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بإراقة الدماء. وأصله كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ما تقرب إلى الله بشيء في يوم النحر أي يوم العاشر أحب إلى الله من إراقة الدماء. Tanggal 10 Dzulhijjah adalah disebut hari raya Idul Adha atau hari raya pengorbanan. Di hari itu dikatakan yaumuz zinah, hari kita untuk berhias. Disyariatkan di hari itu kita sholatul Id, juga disyariatkan dan disunnahkan untuk melaksanakan udhiyah atau kurban bagi yang mampu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma taqarraba 'abdun fi yaumin nahri ahab ilallah min iragati dam." Tidak ada seseorang yang beribadah kepada Allah ada di hari raya Idul Adha yang melebihi dan yang paling dicintai oleh Allah daripada berkurban, yakni memotong hewan kurban. قال الله سبحانه وتعالى فصل لربك وانحر. قال المفسرون فصلي صلاة عيد الإضحى وانحر أي انحر أضحيتك، لأن وقت الأضحية بعد صلاة العيد. وسن النبي صلى الله عليه وسلم فضحى بكبشين أملحين أقرنين، أملحين أي أبيضين، وشرع لنا وسن لنا الأضحية، فسنت الأضحية لكل مسلم بالغ عاقل سواء كان في الحج أو غير الحج، يسن حتى للحاج الأضحية مع الهدي. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Washolli lirabbika wanhar." Ulama ahli tafsir menyatakan washolli lirabbika, salatlah Muhammad untuk Tuhanmu, yaitu salat Idul Adha. Wanhar, dan laksanakanlah kurban. Karena itu disunnahkan kurban setelah pelaksanaan salatul Id. Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan kurban dikatakan syataini amlahaini. Nabi sallallahu alaihi wasallam berkabsyaini amlahaini, kurban dengan 2 kambing kibas. Yang putih kambing kibasnya. Nah, itu disunahkan untuk putih, yang warnanya daripada warna yang lainnya lebih afdol.
kibas lebih afdal daripada yang lain, karena itu yang dipilih oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu disunahkan untuk kurban bagi orang yang baligh, yang berakal dan muslim. ويدخل وقت الأضحية في يوم العاشر من طلوع الشمس ومضي قدر ما يسع ركعتين وخطبتين بأقل مجزي، والسنة تأخير الأضحية حتى يدخل وقت صلاة العيد، فإن صلاة العيد حتى يرتفع الشمس قدر رمح ويمضي قدر ركعتين وخطبتين خفيفتين بأخف مجزي. والأفضل كما فعل النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم هو أن يصلي العيد في الجامع ثم يذهب وينحر أضحيته كما فعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم. لهذا يسن التعجيل في صلاة عيد الأضحى ليتسع وقت الأضحية، بخلاف عيد الفطر فإنه يسن تأخير الصلاة حتى يتسع وقت إخراج الفطرة. Waktu untuk kurban, nah ini harus paham. Waktu kurban itu adalah setelah terbitnya matahari dan ketinggian 1 tombak. Yang dimaksud ketinggian 1 tombak yaitu kira-kira ditambahi 16 menit setelah terbitnya matahari. Kemudian ditambahi untuk sholat 2 rakaat di aqalli mujzi, yang paling singkat sholatnya, dan khutbah 2 khutbah yang paling singkat. Nah, saat itu kita memotong hewan untuk kurban sah, tapi afdolnya hendaknya pelaksanaan kurban setelah sholatul id dan setelah menghadiri sholatul id. Dan itulah yang dilakukan oleh Nabi SAW. Sholat id, sah khutbahnya sekali, kemudian baru pelaksanaan kurban. Itu paling afdolnya. أفضل هذه الأوقات ويستمر وقت ذبح الأضحية إلى غروب الشمس آخر أيام التشريق. هذا هو وقت الأضحية، ويجوز الذبح ليلا، لكن الأفضل والأولى تركه، والسنة أن يكون الذبح نهارا. Kurban berakhir sampai kapan waktunya? Boleh sampai tanggal 13 Dzulhijjah. Kalau hari rayanya ini hari Senin berarti tanggal 10. Hari Selasa tanggal 11, hari Rabu tanggal 12, hari Kamis tanggal 13. Terbenam matahari hari Kamis, berarti kambing yang dipotong tidak termasuk kurban sudah. Jadi boleh ditunda kurban dari itu setelah sholat id sampai akhir tanggal 13, yaitu terbenamnya matahari. Kapan waktunya? Apakah harus siang hari? Malam hari pun boleh kurban, tapi al-aula, lebih utama dilaksanakan kurban tadi itu ada di siang hari. ومن قدم أضحيته عن هذا الوقت فإنما هي شاة لحم، ومن أخرها كذلك لا تجزي الأضحية إلا إن كانت أضحية منذورة، لأن الأضحية مندوبة سنة مؤكدة للشخص الواحد، وتسن سنة كفاية عن أهل البيت الواحد، بمعنى أنه إذا ضحى الأب وقع سنة تضحية عنه وسقط الطلب عن أهل البيت، لكن يسن على كل فرد من أهل البيت الأضحية أن يضحي عن نفسه. وأما إذا كان صبيا أو مجنونا فلا يسن أن يضحي من ماله، لكن للولي أن يضحي من مال نفسه وينوي سنة أضحية عنه، فإنه حينئذ يكون له أن يشرك من شاء في أضحيته، كأن يقول نويت هذه سنة أضحية وأشركت فيها الثواب أهل بيتي، وله أن يشرك من شاء من الأحياء أو الأموات. Siapa orang yang melaksanakan kurban sebelum waktunya,
Ini sebelum sebelum tanggal 10, tanggal 9 sudah dipotong kambingnya, maka dikatakan syatu lahmin, itu kambing yang untuk mayoran berarti. Bukan kurban, tidak dapat pahala kurban. Atau keluar daripada waktunya. Setelah tanggal 13 dipotong, maka itu menjadi syatu lahmin. Ya, enggak sah. Kurbannya enggak sah kecuali kalau kurban wajib, kurban yang dinadari belum dilaksanakan ada di saat itu. Kurban yang dinadari. Kemudian sunnah bagi setiap orang untuk melaksanakan kurban. Setiap muslim untuk melaksanakan kurban sunnah. Orang muslim melaksanakan kurban itu sunnah per orang yang mukallaf. Dan bagi keluarga sunnah kifayah. Artinya begini, kalau ada satu keluarga, satu dia berkurban, diniatkan untuk dirinya, maka yang lainnya tadi itu sagata anhu talab, berarti tidak dituntut untuk berkurban. Cukup. Nah kalau semuanya kurban, ya lebih afdal tentunya. Semuanya kurban, tentunya lebih afdal. Tapi nggak boleh ini kurban saya dan seluruh anak-anak saya kambingnya satu, nggak bisa. Satu kambing untuk satu orang. Kecuali kalau dia menyatakan ini adalah aku niatkan untuk kurbannya saya, dan aku juga memohon kepada Allah pahala kurban ini juga untuk anak-anakku, baik untuk keluarganya yang masih hidup atau yang sudah mati. Tapi kalau dinyatakan kurban sak keluarga, nggak bisa. Karena kurban itu satu ekor kambing untuk satu orang. فتسن الأضحية والأفضل في الأضحية أن تكون سمينة بيضاء وأن تكون ذكرا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم ضحى بكبشين أملحين أي ذكرين أبيضين، وفي الحديث عنه صلى الله عليه وآله وسلم عظموا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم، وإنها كما في الحديث الآخر تكون هي وأضلافها في كفة حسناته يوم القيامة. Disunnahkan untuk cari kambing yang gemuk, jangan kambing yang kurus. Kemudian lebih afdal dengan kambing gibas dan laki, karena yang dipilih oleh Rasulullah saat itu kambing gibas dan laki. Karena itu kalau Anda berkurban dari yang gede-gede, yang gemuk-gemuk begitu. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda, "Addimu bahayakum fa innaha 'ala sirat matayakum." Yang gede kalau berkurban itu, karena sesungguhnya kurbannya kamu jadi kendaraan kamu ketika meniti jembatan sirat bakal nanti di hari kiamat. فالأضحية الأفضل في اللون هو الأبيض، يليه العفراء أي التي لا يصفو بياضها، ثم بعد ذلك الصفراء، ثم البلقة المختلط سوادها ببياض، ثم بعد ذلك تأتي الحمراء ثم السوداء. هذه هي ألوان الأضحية، وقيل أنها تعبدية تعبد الشارع، وقيل لطيب لحمها. Dianjurkan warnanya putih, putih yang ngeplak, putih. Karena enggak ya putih yang enggak ngeplak, agak-agak semu gitu. Kemudian setelah itu putih yang ada warna hitamnya. Setelah itu yang warna merah. Setelah itu yang warna hitam. Kenapa kok ada warna itu juga dianjurkan? Itu ta'abbudi. Ya udahlah, itu sudah disyariatkan oleh agama, ikuti aja, jangan banyak komentar, patuh aja, laksanakan aja. Itu namanya ta'abbudi. Ada menyatakan karena warna itu juga pengaruh dengan
rasa daging, mutu kualitas daripada daging, ada menyatakan begitu. Nah, alhasil begitulah yang sudah diajarkan, karena itu tinggal patuh aja kita melaksanakan. Tapi nggak ada masalah dengan hitam, cuma ini hanya tertib aturan yang terbaik, yang paling afdol. والسنة أن يتولى ذبح أضحيته بنفسه كما فعل صلى الله عليه وآله وسلم، فإنه تولى ذلك بنفسه، فإن لم يرد أو لم يستطع فليشهد ذلك كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لسيدتنا فاطمة: قومي واشهدي ذبح أضحيتك، لأنه تعظيم الشعائر سنة سنها لنا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ويسن يوم العيد أن يفطر بكبد أضحيته يأكل منها 3 لقم ويتصدق بالباقي كما فعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وإلا فإنه السنة أن يتصدق بثلث ويهدي بثلث ويأكل الثلث، والدرجة الأولى هي الأفضل. Jika dia mampu untuk menyembelih sendiri, maka afdalnya menyembelih sendiri. Jika dia tidak mampu menyembelih sendiri, maka hendaknya menyaksikan dalam penyembelihan daripada kurban sambil bertakbir dalam menyaksikan. Karena Siti Fatimah pernah diperintahkan oleh Nabi, "Gumi washhadi udhiyataki." Wahai Fatimah, bangun, saksikan itu udhiyah kamu, saksikan pengorbanan kamu. Kalau begitu, dari hadis ini bisa diambil kesimpulan, kalau anda nggak mampu, seorang perempuan misalnya nggak mampu untuk menyembelih, maka hendaknya dia menyaksikan pengorbanan tadi itu, karena itu adalah satu cara beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sambil bertakbir, tentunya sambil bertakbir. Bagi orang yang berkorban, bukan kurban wajib, kurban yang sunnah, maka dianjurkan dia mengambil hatinya untuk dimakan, karena itu dilakukan oleh Nabi. Hati daripada kambing tadi itu dimakan 3 kali suapan oleh Nabi SAW, kemudian disedekahkan yang lainnya. Kalaupun ingin tambah daripada itu, atur 1/3 untuk keluarga dimakan, 1/3 untuk hadiah, mungkin family harta yang kaya, 1/3 untuk sedekah. Tapi tentunya yang pertama lebih afdal karena sedekahnya lebih banyak. Kemudian yang kedua tertibnya tadi itu 1/3. السنة أن يخرج بعد صلاة الفجر، الإمساك بعد صلاة الفجر، لا يتعاطى مفطرا حتى يذهب ويصلي العيد، ثم يحضر الخطبة ويرجع ويذبح أضحيته، ثم الإفطار بكبد أضحيته. والسنة أن يوجه منحرها القبلة ويسمي الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد، اللهم هذا منك وإليك اللهم تقبله مني، وينوي ذلك نويت سنة تضحية عن نفسي أو عن أهل بيتي أو عن من وكلني فلان أو عن ميت فلان. Sunnah bagi orang yang mau menghadiri sholat Idul Adha untuk mulai subuh tidak makan sampai pelaksanaan sholat Idul Adha. Kemudian setelah itu melaksanakan udhiyah kurbannya, kemudian dia makan hati daripada kambing kurbannya, setelah itu mensedekahkan. Sunnah itu. Lain kalau sholat Idul Fitri, sebelum sholat dianjurkan, disunahkan untuk makan dulu kurma, tentunya pada afdalnya. Baik. Dalam pelaksanaan kurban, maka hendaknya kambing tadi itu diarahkan ke kiblat, tapi berbeda dengan mayit. Kalau mayit ada di sebelah kanan, kalau kepalanya si mayit, kalau si kambing kurban ada di sebelah kiri. Kemudian setelah itu dia membaca bismillah dan bertakbir, bismillah Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd, sambil dia menyatakan Allahumma inna hadi
sunnah. منك وإليك Allahumma هذا منك وإليك اللهم تقبل Allahumma innaha Allahumma inna hadi minka wa ilaik fataqabbalha minni. Ya Allah, ini adalah darimu rezeki dan kepadamu aku berharap pahala, dan terimalah dariku ya Allah. Kemudian dia niat udhiyah tadi itu an-nafsi, daripada dirinya sendiri, atau mungkin diniatkan juga untuk istrinya atau orang tuanya, silahkan, nggak ada masalah. Tapi kalau dari orang yang mati, tidak bisa kecuali yang mati tadi itu berwasiat, aku wasiat untuk dikurbani. Kalau enggak, ya enggak bisa untuk yang si mayit. Itu dalam pendapat yang mu'tamad. قال الله سبحانه وتعالى لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. إنما هذا القربان إنما هو دليل تقوى العبد لله سبحانه وتعالى. لهذا باشره النبي صلى الله عليه وآله وسلم وحث عليه، فهو يسن سنة مؤكدة لمن عنده قوت يوم العيد وليلته ولا أيام التشريق الثلاثة، ويكره تركها للمستطيع خروجا من خلاف من قال بوجوبها من العلماء. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tidaklah menggapai ridha Allah itu karena daging atau darah daripada binatang kurban. Sesungguhnya yang diganjar oleh Allah itu karena patuhnya kamu dalam pelaksanaan itu, ketakwaan kamu dalam pelaksanaan itu yang diganjar oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Karena itu laksanakan kurban tadi itu dengan sebaik mungkin, pahalanya adalah sangat besar. Istilah akhir المشترك حق المشترك بيننا. هذا إذا كان يضحي عن نفسه، فإن وكل في التضحية عن غيره كأن أرسل إليه شخص ووكله في التضحية عنه، فبعضهم يتوكل عن عدة أناس، فينبغي له أن يتحرى، لأن واجب على الوكيل أن يتحرى الأفضل لموكله. فإذا وكله شخص فيشتري هذه الشاة ثم ينويها عن ذلك الشخص أو عمن أذن له في النية له. فإن اشترى وكله 10 أشخاص ثم بعد ذلك فاشترى 10 شياه ثم ذبحهن من غير تعيين، فذاك لا يصح. فلا بد ينوي عند كل شاة نويت هذه السنة تضحية عن فلان، نويت هذه السنة تضحية عن فلان، وإلا فذلك أشياء مشتركة لا تجزي عن واحد منهم، كما ورد ذلك في نص عليها العلماء لو أخرج شاتين مشتركتين عن 2 فذلك لا تجزي. لماذا؟ لأنهما مشتركتان بين شخصين حتى يعينهما، فيذبح هذه يضحي عن كذا وهذه عن فلان، فمع الاشتراك فلا يصح. Karena itu hati-hati. Kalau itu pelaksanaan sendiri udah bisa diterang sebagaimana yang diterangkan tadi itu. Tapi sekarang menjadi wakil. Jadi ketika Anda menjadi wakil, maka Anda ini menjadi wakil untuk menyembelih dan membagi, atau sekaligus untuk membelikan dan menyembelihkan dan untuk membagi. Itu harus diperjelas. Contoh, kalau Anda dipasrai kambing, maka Anda harus tahu untuk siapa ini kambing, kurbannya untuk siapa, diwakilkan kepada Anda, maka Anda dalam penyembelihannya meniatkan daripada si fulan yang mewakilkan, baru nanti dibagi. Karena itu panitia jangan asal numpuk-numpuk kambing kemudian langsung disembelih begitu saja. Yang lebih parah lagi, kalau ada orang titip duit dari 10 orang
dari 10 orang, misalnya 1,5 juta. 10 orang dibelikan 10 kambing, itu harus ditentukan dulu. Ini untuk atas nama si fulan, ini untuk atas nama si fulan, ini atas nama si fulan, ini atas nama si fulan. Kemudian dipotong sesuai dengan yang sudah ditentukan tadi itu. Tapi kalau langsung aja dipotong begitu saja tanpa ditentukan untuk si fulan, 10 kambing dipotong begitu saja, ini untuk 10 orang, nggak sah. Orang itu wajib untuk nganteni kambing lagi. Ini yang harus betul-betul dicermati. Perlu dipahami juga bahwa tidak boleh dijual kulitnya. Kulitnya nggak boleh jual. Nah ini kadang-kadang dijual kulitnya, nggak boleh. Terus bagaimana? Ya harus disedekahkan dulu. Disedekahkan, setelah disedekahkan mau dijual nggak ada masalah. Daging pun nggak boleh dijual. Kalau diberikan kepada orang yang kaya juga tidak boleh dijual. Kecuali untuk dimakan dia atau menjamu tamunya, nggak ada masalah. Diberikan kepada orang miskin boleh dijual, nggak ada masalah. Kalau diberikan kepada orang kaya tidak boleh dijual. Dimakan boleh, untuk menjamu boleh, dikasihkan orang boleh, tapi dijual tidak boleh. Karena itu harus hati-hati. Ada di sini panitia harus hati-hati. Panitia harus hati-hati. Muazzin yakul al-ba'd min al-lahm labud bil idhn. Al-wakil. Labud min idhn idza kana wakilan. Bagi wakil, perhatikan. Ini banyak yang keliru. Panitia, dengarkan baik-baik. Kalau Anda ini disebut wakil, Anda ini harus minta bagiannya. Jadi jangan nanti kamu tadi itu wakil, kemudian kamu makan sendiri. Anda kan wakil untuk membagi. Jangan nanti sampilnya dibuat mayoran. Anda harus minta izin. Saya minta izin ya, sampilnya untuk panitia. Silahkan. Nggak ada masalah begitu. Kalau enggak, sekarang saya misalnya yang menerima. Saya menerima kambing tadi itu. Saya kasihkan kepada salah satu panitia. Ini milik kamu sampilnya. Yang lainnya dibagi. Perkara nanti panitia tadi itu menyatakan, ayo untuk mayoran kita semuanya. Itu jadi haknya dia untuk makan bersama, nggak ada masalah. Tapi kalau tidak dibagi, langsung aja dibuat untuk panitia dewerek. Sediano 10 kilo kayak mayoran. Nah ini nggak boleh ini. Ini banyak keliru ada di sini. Karena itu hati-hati ada di sini, harus dibagi dulu, diserahkan kepada orang tadi itu. Setelah dimiliki boleh untuk digabungkan lagi dan dimakan bersama. Begitu ya. Allah. وإذا مسألة إذا كان سئل ما هذا الذي اشتريته قيل هذه أضحيتي صارت واجبة عليه فينبغي يتنبه لذلك. إذا اشترى شاة أو بقرة قيل له ما هذا، إن أرادها سنة يقول هذه سنة أضحية، فإن قال هذه أضحيتي صارت ذلك واجبا عليه فيأكل من الأضحية المسنونة. أما الأضحية الواجبة فلا يجوز له الأكل منها، فإن كانت مسنونة يجب التصدق بما يطلق عليه اللحم ككيلو أو نصف كيلو، ثم إن شاء بعد ذلك يتصدق أو يأكل منها أو يهدي منها ما شاء. Perlu dihati-hati juga, ini terakhir. Kalau Anda membeli kambing, jangan sekali-kali Anda menyatakan ini adalah untuk kurbanku. Berarti seluruhnya harus jadi kurban, nggak boleh makan dia dan yang wajib untuk nafkahi. Kecuali kalau Anda menyatakan ini untuk sunnah kurbanku, nggak ada masalah. Paham ya? Karena kalau sudah ditakyin, dinyatakan untuk kurbanku, berarti wajib hukumnya. Semuanya harus diberikan kepada orang lain. Dia dan yang wajib untuk nafkahi nggak boleh makan. Nah, kalau sudah dikatakan sunnah, ambil sebagian boleh, yang lainnya disedekahkan, atau sebagian disedekahkan walaupun 1 kilo, yang lainnya dimakan juga nggak ada masalah. Mudah-mudahan insya Allah menjadi satu pengertian bagi kita. Wallahu a'lam.